Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa telah memberikan kita kesehatan jasmani dan rohani, sehingga fan YouTube yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala masih bisa berjumpa bersama kami dalam dakwah petualangan Kanjeng Mas Padepokan Wali Songo Tirto Mahaning Suci, yang di bawah asuhan guru besar kami Kanjeng Rama Raden Mas Gus Wawan Anom Pramuja. Guru kami selalu berpesan kepada seluruh santrinya untuk mendoakan fan YouTube dimanapun kalian berada, baik yang sekarang berada di dalam negeri maupun yang saat ini berada di luar negeri. Semoga kalian semua senantiasa dalam lindungan Allah, diberikan rezeki yang banyak barokah, diberikan umur yang panjang barokah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah, dijauhkan dari musibah, dan tetap istiqomah dalam beribadah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini padepokan kami kedatangan tamu dari Lampung Timur, Sri Bawono. Beliau dari sana jauh-jauh kemari datang ke padepokan kami yang terkhusus yaitu bersilaturahmi kepada guru besar kami dan kepada seluruh santrinya. Dan yang kedua, beliau ingin menanyakan suatu perkara yang mengganjal dalam kehidupannya. Tapi untuk lebih jelasnya mari kita tanyakan kepada yang bersangkutan. Siapa yang menjelaskan? Menjelaskan Sintan. Silakan Sintan. Satu, dua. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo sampean salam ke kamera. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, dengan Bapak siapa? Mulyono. Bapak Mulyono. Apa hajat sampean datang ke padepokan kami? Ingin sembuh. Emang sakitnya sampean apa, Pak? Kurang paham. Jadi yang dirasakan saat ini apa? Batuk terus? Badan lemas terus? Enggak makan. Oh, enggak nafsu makan gitu. Kalau boleh tahu sakitnya dimulai dari kapan? Udah ada 1 bulan. Udah ada 1 bulan. Kalau menurut dokter bagaimana, Bu? Negatif semua. Negatif maksudnya nggak ada keterangan dari dokter, katanya nggak ada penyakit. Iya. Oh, nggak ada penyakit. Ronsen enggak ada. Ronsen nggak ada. Tulang. Tapi diberikan obat apa enggak? Dikasih. Tapi enggak ada. Tapi nggak ada reaksi. Nggak ada reaksi ya. Selain ke dokter pernah nggak ke paranormal ataupun kiai? Belum pernah ya? Sebelum ketemu sama Romo ya belum pernah ke tempat lain. Mbak Mulyono. Iya. Baiklah Pak Mulyono, semoga dengan lantaran sampean datang ke sini, penyakit sampean, hajat sampean, penyakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dan hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Baiklah fan YouTube yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah hasil penuturan dari Bapak Mulyono. Marilah kita ungkap sama-sama dengan cara mediumisasi, tapi sebelum itu marilah kita bacakan suratul Fatihah. Ridho Allah bi syafaati Rasulullah bil barakati sirullah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Agar mendapatkan dari ridho Allah Subhanahu wa taala, marilah kita buka acara pada malam hari ini dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Setan iblis. Sallallahu alaihi wasallam. Sekarang juga. Sallallahu ala Muhammad. Kun faya. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam
sana ya. Ini ke kamera. Nengarap. Ditang. Assalamualaikum. Ditang. Kula nuwun. Iki arep perlu takok karo sampean kan. Ora perlu. Ndang apa? Ono urusan. Urusan. Males. Apa salah Pak? Raimu terus. Berarti wis tau kenal kene jane ya. Wis tau ngerti kene asine ya. Lah wis tau ngerti kene kok panggang engkel ae. Urung nutuk. Urung tutuk. Ya wis tutukno wae lho, wis mesakne lho. Ben dilanjutne karo guruku. Ya wis ora usah mbok ganggu ben tak tutup. Iki enggak diganggu. Kene kira tau ganggu ya. Nyatane koyo ngene iki. Kene kira ganggu, kene iki Ora ganggu gur ngalang-alangi. enggak ngalang-alangi, nglanjutne ben supaya luwih apik. Ngono. Ora perlu apik-apik. Lah kok salahe apa karo sampean kuwi? Wis rasa ngerti apa klerune. Ben supaya ini bapak iki paham kesalahan nang ndi. Aku ora duwe urusan karo lanang iki. Aku urusan karo wedok iki. Yo, Ya lek karo sing wedok gak iso kok kowe nyasarne karo sing lanang. Bos apa ngedang-dangi? udang-udangi guruku lah. Sini iki arepe ngarep ibu wis dan ibu wis dadi karo Rama, dadi karo Rama gak iso akhire Ora usah ngomong cangkem. Ya mergo kuwi dadi punjere omah-omahku iki. Aku seneng. bapake jare Ya malesan gamen nesu. kalau Rama. Ngono to? Ya penake dhewe. Coba kalau sak keluarga dadi karo Rama paling sampean gak iso sak. Urung karuan. Nyatane lho sampean gak Ha menungso sene lenone. Kan iso di Ora apa-apa mlakumu kaya ngopo tak nyawang. iya sak karep polahmu, sak pola tingkahmu. Lenone saiki oke. Iya kan tuntun terus dibimbing karo guru. Isi sak keluarga ben adem ayem tentrem. Nganteni panggan lenone. Emang kesalahan apa to sik paham? Ora perlu ngerti. Kesalahannya apa? Ora Wes, iki manut caramu wes. Sisulan tapi sampean suruh bangun kene wis gak dijak apian. Lah kamu ngerteni caraku sing kaya piye? Apian karo Ya caramu biasane Sote ya. aku, apian karo raimu. Ning bangsa Itu kan raimu sapa aku sing bilang. kalah kudu manut sak kabeh penjaluk sing menang. Kan biasane ngono. Iya. Lakokno. Ya Tak tentokne. tandangi. Ya wes, undangan bolomu kabeh. Berarti penjalukanmu sing kaya ngene. Iya. Bakal tak tut ke lakumu. Kelakon lakumu sempoyong. Kan iki Gusti Pangeran. Ya kaya ngopo.
Apa terus nih? Iya. Masa ngomong apa? Waduh, iya bang. Apa ngomong gini? Bukan. Apa nih? Iya, terusnya piye? Terusnya piye? Banyak terusnya apa anu? Ayo. Terusnya wae lo ngisi-ngisi ini. Endi wae konangan. Awis sih. Mau menawar ya? Janji ini mau. Sapa sing kalah kudu manut sak kabeh penjara sing menang. Kesandang wis sih. Padahal dhisik. Apa nih? Aja. Saya mau menawar ya. Manjang beci ening rampos siwat ngawijilan kawula ira marang Gusti Allah nggih kang sejuta nyuwun ampun dening Gusti Pangeran lan ana Tuhan liya ya mung iku siji Gusti Allah kang nyekuyung ira iling nggih ayo tumuju marang aku Ya, aman belajar dhisik ya. Belajar ning belajar sekolahan kono. Air. Baiklah fan YouTube yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah hasil pengungkapan pada malam hari ini. Semoga dengan ada tayangan ini menjadi hikmah yang berharga bagi kita semua dan pelajaran yang berharga bagi kita semua. Sekian dari kami santri Padepokan Wali Songo Tirta Morning Suci. Kami akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Padepokan Wali Songo, Allahu Akbar. Sik, kurang satu. Pak Eri.